Ciɛ mi dee ka̱m kɛ ni kɛ Nuääri. Ɛ cam mi ca ji̱k ba gaat kɔn kulɛ pɛl kɛ jɛ kɔn te kɔn baaŋ ɛ la ram mi ŋi̱i̱c kɛ gua̱a̱m ɛ wut Jäŋ ɛ wut Bargazal. Cikɛ nyin kɔn. Kɛ ɣöö ca dee ŋa ɣöö Nuääri nyieny kɛn kärɔɔdiɛn bi gaat Ji̱käny bikɛ jiɛɛn bi gaat Pangak jiɛɛn bä kɛn bi luɔ̱ny rɔ kɔn. Ci mec kɔn. Kɛ ɣöö mi kɛ mec kɔn kɛn mi ji̱ ti ca talpundiɛn ca dee thop kä media. Mi kɛ mec kɔn kɛn mi ti ca dee bɛ lat kä media general yɛn ɛ ŋa ca wun cɔal i̱ Buay Dɔl Nyaŋ ca lat. Kɛnɛ thuri nɛn ti kɛnɛ post. Buay Dɔl Nyaŋ mi tëë rɛy wec ɛmɛ jɔɔc cär ko̱l ɛ gua̱a̱mɛni tëë kuɛ support ni ja̱a̱ŋ. Ala raan dam sere, dam sere kuɛ support ni ŋa, kuɛ support ni ja̱a̱ŋ. Ciɛ raan dam. Dee jiö mi ji̱n gat Nuɛri mi nhɔk tëkdu gua̱a̱m min te dɔ̱ cu wä thi̱n cikɛ nyin kɔn. Kä mi ci tëk lo̱k ɛ ci guic ni yiëë ku gɔw ni kɛn kä wër gua̱a̱m min te dɔ̱ni. Ɛn la jak guɛc i̱ do̱r mi cɔal i̱ Nuɛr cɛ yic ɛlɔ̱ŋ. Do̱r mi cɔal i̱ Nuɛr cɛ yic ɛlɔ̱ŋ nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Kɛ cäŋ ni ɛ kɛn ja̱a̱ŋ tiɛm ba ni kɔn ɛn mɛtdan mɛ jɛ dan ɛ a käp ɛ tɛɛt. Mɛ käp tɛɛt ɛ mac jɛ dan gua̱a̱r dan ɛ nöŋ jɛ thi̱n ka̱n ɛ nyuɔ̱th kɔn kä media. Yɛ lat mi tɔt ya gua̱a̱mɛni. Mac jɛ dan mi tɛɛt ɛ käp ka̱n ɛ nyuɔ̱th kɔn kä media bä kɔn bɛ nɛn ni jɛ cieŋ kɛ dan ɛ rɛw kɛ kɛ. Kua guir a juëëd ɛ cikɛ thuɔ̱k ŋi̱i̱c gua̱a̱mɛ ci kɔn ŋi̱i̱c cieŋ. Ci kɔn mic bä nɛn bä gua̱a̱r dan ɛ ca gaat buɔɔr ci rɔ ŋi̱i̱c mi cɔal ɛ Red Belt. Red Belt mi ŋi̱i̱c rɔɔdɛ nɛɛ kän kɔn ɛn mɛ mec kɛ käp ku kɔn bɛ nɛn kɛ ɛ ca rɔɔdɛ ku dun a jal rɛy wecdɛ kɛ thɔr biɛl kɛ kɛ mec kɛ bi̱i̱dɛ mec ci kɛn ɛ kɔk. Tiɛ kɛ gɛ lɔt bi te thi̱n. Dee jiö tëkdan nɛ Kuɔth Nhial di̱t ɛlɔ̱ŋ. Do̱r mi cɔal i̱ Nuɛr cɛ bi li̱w. Ala thuk ɛ rɔɔdɛ kä ruaadɛ. Kä cɛ bi li̱w pɛl kɛn jɛ ce̱tkɛ pɛl dhɔl ti di̱ni. Bi Kuoth kɛ moc kɛ mec gua̱a̱m ba mec jek thi̱n. Dee jiö mi ji̱n gat Nuɛrä kɛ thuɔ̱k. Mi jɛ ti cu wä thi̱n talpon mɛ cu jɛ yɔt. Yɛn ɛ kɔ diaal kä media nɛ mɛ lanɛ jɛ lät. Tëkdan di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ja̱ŋ ci wi̱diɛn ci kɛn ɛ la̱t ɛlɔ̱ŋ mi raan i̱ guic jɛ ja̱ŋ ci wi̱diɛn la̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci kɛn ɛ ji̱ kɛn ɣɔn Nuɛri ba kɛ luäŋ kɛ ŋu ba kɛ luäŋ kɛ kɛn thilɛ kɛ mɛc. Ji̱n puɔ̱ny thim ni talpondu. Nyuath ɔ mec bi kulɛ ben kä kɔn. Bi kulɛ ben wä nyieny kɛ nɛɛkiɛn kɛ nyɔk. Kömɛ dan ci kɔn ɛn ɛ gat tëë ca käp tëë ca naŋ rɛy wec mɔ mi cɔal i̱ Malakal ni. Tëë nyiny na rɛy wec mi cɔal i̱ Pangak. Ɛ la jiɔk ni kɛn ɣöö ci nɛ go̱r ɣöö bɛ ruac kɛ thok Nuɛrä. Bɛ ruac kɛ thok ja̱a̱ni kui̱ci thok ja̱a̱ni ŋi̱i̱c jɛ bi ruac thok ja̱a̱ni ca thok ja̱a̱n lam ni go̱r. Ciɛ mar dhɔl gaat Nuɛri cia jɛ kä Nuɛri bä ka kuany kɛ yɛ. Mi nyuur ja̱a̱ŋ a päl kɛ rɔ piny ma kuec luɛɛth ni mɔ ja̱a̱ŋ Buɔɔr, ja̱a̱ŋ Ŋɔɔk, ja̱a̱ŋ Bargazal, ja̱a̱ŋ Tuc. Mɛ guic kɛn future gan kiɛn kɛ run ti a kɛn kɔn kɛn jiäŋni guic kɛn wä bi gaat kiɛn lɔ yieen a gɔaa. Cia jiäŋni a dhɔl wä kɔn bi kɔn kuany ja̱a̱n mɛ yɛn gaat nyɛn tiɛn yɛn gaat kä te kɔn kual a guic kɛ yɛn nya bo̱r jiök. Cɛ ji̱ wä bi yɛn kuany wuni cärkɛ yɛ. Gaat ja̱a̱n ka duel gɔ̱rä kɛn ci mɛr kɛ mɛ cieŋ tɔ̱ni ci kɛ Canada ci kɛn a cieŋ. Kɔn naŋ käraar kumɛdiɛn. Ci raan pek duel gɔ̱rä cɛ lɛ yio̱w yor kumɛdiɛn yio̱k ɛ piny kä mɛtdan go̱r kɔn kɛɛl ca nhɔk wä bi yɛn a kuany. Ɛn dee jiök gua̱a̱m min te dɔɔran ci wä thi̱n. Cikɛ nyin kɔn. Kɛ nyin ja̱a̱ni nyin dam thirɛ. Ni ji̱n gat Nuɛri mi nhɔk tëkdu. Cuɔ gua̱a̱m min te dɔ̱ŋ. Yɛn dee la̱r yɛn. Ca kɔn jiök wurɛ ci ruac i̱ gat ga̱a̱c i̱ ben jɔt kä mi kuɛl a wurɛ cual i̱ jɔk ga̱a̱c yua̱t kɛ kä mɔ kä Jubɛ kiɛŋ a yua̱t kɛ kä Jubɛ mɔ kuɛy yɛ. Ca jiök yuay ɛmɛ cia bi jiɛɛn thi̱n. Video mɔ canɛ nɛn kä media. Yuay ɛmɛ cia bi jiɛɛn thi̱n. Kɔn Riek Machar nɛɛkɛ ɣä Bentiu lo̱k kɛn ko̱r. Ɛŋu nhɔk yɛn ɛ ko̱r ɛ yɛlɔ. Tiath mi ŋäc yɛn ɣöö dee dhɔran tɛn nɛ Kuɔth Nhial la latdä ni ciaŋ wäär kɛnɛ cäŋ dɛɛr. Ɛn ɣöö mi bä ja̱a̱ŋ bä kärä bä la lɛr gua̱a̱th tekɛn ci nɔmɛ ni ɛ kɛn kɔn bä dee kɔn la lɛr. Gua̱n dee kɔn thi̱n ko̱r ɛmɛ dee tɛr kɛ dup diaal kɛ ɣöö ca tɛl a kam ja̱a̱ni kɛnɛ Nuääri. Ɛ la wi̱cna la ja kual gɔm mi tɔt. Lan ni yɛ thuɔ̱k riet in bä raa lar mɛtdan ɛ lat i̱ cieŋ mi di̱t mi cɔal i̱ mama mual diaal i̱ cieŋ wäl bäkɛl i̱ pay in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Wi̱cna la kual kɛ mi tɔt. Jɛn ɛ kɔn anɛn mëëdan dee wecdan mi tiɛɛr ram mi ca näk kä go̱o̱r kɛ ram mɔ ba col. Dee muɔɔr, dee muɔɔr jɛn bi raan kɔn kɔc ɔn ni kɛ nhiam. Bi kulɛ wä kɔɔrɛ. Ɛn a ca jiök ɛn ɣöö ɛn wi̱c mi cual i̱ Bentiu ŋu ci ji̱ kɛ nyieny ɔ kɛ ja̱a̱ŋ. Kä dɔk kä tekɛ gaatkiɛn ni Riek Machar ŋu ci kɛn nyieny ɔ kɛ ja̱a̱ŋ wä ben tɛɛr i̱ yɛn ko̱r ɔni. Yɛn gaat lɔɔkä cu wut ɛmɔ cɛ ruac kä wi̱c mi cual i̱ i̱ yuay. Nɛmɛ go̱r ɣöö ba ruac cin kɔn Nuääri gua̱a̱r nɛ gua̱th. Go̱r ɣöö ban ruac cin ɛ gua̱a̱. Jɛn dee la̱r yɛn ɛ kɔt diaal in te kä Bentiu guɛc ɛ video mɔ yɔk guɛc rɛydɛ. Ala wi̱ny muɔ̱n canɛ nɛn te Salva Kiir. Warɛgak in ca gɔ̱r kɛ cieŋ ɛ dan ɛ a ko̱r tɛɛr ɛ gal lɔk ɛlɔ̱ŋ. Ca ko̱r tɛɛr kä Nathɛr ca ɣɔk ca kɔ pɛc. Ci na rɔ̱diɛn nyɔk ɛ ko̱r kui̱c in dɔ̱diɛn ɛmɛ ca ko̱r ɛ dan ca thɛɛr thaat Jubɛ ci Salva Kiir lar ɣöö bä tekɛ mal. Kɛ ŋäc jɛ pua̱t kɛ jɛ wä na kä Jubɛ. Ɛ täämɛ cɛ ŋa̱c jɛn ɣöö cɛ na joc. Ci na ben kä Köpɛ. Ci na loc kä Wulaŋ, Wulaŋ ɛ a däk cieŋädan yi loc cin kɛn ja̱a̱ŋ. Ca na jiök ɛ täämɛ kä Nathɛr wec cual Mandɛɛŋ ɔ ci nɛ yɛ go̱o̱r thi̱n. Cɛ lar ɣöö thil mal mi latdä. A i̱ ɣöö thilɛ jɛ cakɔ juɔc a i̱ ɣöö gua̱thni diaal. Cɛ lat kɛ lɛpdɛ kä ci kɔn warɛgak rɛ liŋ can nɛ cɛ ca jiäk media. Wec thilɛ wec mi ca mä ka̱m na lueth ɛn nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw mi cia go̱r ɣöö do̱n Nuäärä bia thuk ba. Wec la ka̱m na kɛ ko̱r. Thilɛ wec mi ka̱m ji̱ ba ka̱m jɛ ji̱ kɛ ko̱r. Ciɛ mɛ nɛn cieŋ ɛ ko̱r wëë ji̱ dhɔlɔɔkä duŋ ci ɔ kɔn nyin kɔn riɛr kɛ duɔ̱p bi kɔn a riɛr kɛ. Ɛ tämɛ ci kɔn cop kä Jubɛ. Tämɛ ca yuɔ̱t ɛma biɛ gär nɛ jɛn ɛ te tha̱a̱n a thiɛ kual ɛ woc tiɛ wä. Dee jiök kɔn go̱r kɔn ɣöö ban tekɛ unity. Can tekɛ ruɔ̱n. Cɛ lat pan. Can tekɛ ruɔ̱n bi kɔn rialikä kä cɛ rialikä mi nɛɛn. Go̱r ɣöö ban rɔ̱dan moc kɛ kɛl. Yɛn kua̱r kɔ diaal moc rɔ̱dun kɛ kɛl bia rɔ̱dun ŋuɔk thi̱n. Jɛn dee la̱r yɛ. Kuɔth Nhial puɔth yɛn diaal. Ban diet mɛ ban nɛ nyɔk kɛ lia̱ŋ. A Kuɔth Nhial puɔth yɛ gaat kä diaal ci ben kɛn go̱rɛ bä lat kɔn ti ciɛ tɔrɔni. A kɔn jiɔ guamɔni ɛn ɣöö ko̱r mi ca tɛr ɛ gaat ben tiɛ kuël ɛ ben tɛr yɛn ŋu tɛr yɛn ɛ ko̱r ɛ kä Riɛk Macar ciɛ man ɛ tin ŋi̱i̱c kɛn te ko̱r tɛr. Ɛ wi̱cdan ca yɛr kɔn Nuääri diaal. Kɛ mi cär kɛn ɛmɔni go̱r ɣöö bia taŋ bia ŋal kap cin ɛ thia̱k. Yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö kiɛ yɛn politician ni Nuääri diaal nɛmɛ go̱r ɣöö bia guic rɛydɛ kɛ ɣöö ɣa̱l i̱ yɔp bikɛ nyuur. Bi kɛn wä mɛ ca la dɔ̱dɔ̱ŋ i̱ thuɔ̱k i̱ ciɛ thuɔ̱k. Kɔ te mi cä wä guɛc jɛ te mɛ kɔn canɛ yic ɛlɔ̱ŋ. Mi kuɛ ka kɛn lɛn wal ja̱a̱ni ci Nuɛri ja yic te ci wi̱cdɛ ci yic. Kɔ känɛ mi tuɔɔk ɛ ɣöö wun Nuɛrɛ ba ciek dɛ näk kä ba gat ɛ näk kä ba woc wec mi la wi̱i̱dɛ bɛ cieŋ ni jɔk wec mi dɔ̱diɛn. Känɛ mi nɛn dhɔn Nuɛri känɛ mi tuɔɔk. Jɛn tukdɛ kɛ diööri ŋämɛ. Kä mi ku jɛl ɛ jakä kuany gaatkun bi lɔ teni kä Junub. Mi cɛ ku jɔɔc yɛn kua kuany tɛmɛ pa̱ny gaat kɔn bi lɔ te wi̱nɛ. Kä Junub. Ɛ wi̱n bi gaat kɔn lɔ te thi̱n ɔni mi kɔn ɛ ku nhɔk ɛ bi kɔn ɛ kuany ja̱a̱ni. Ɛ wi̱n bi gaat kɔn lɔ te thi̱n ɔni. Ni ria dhɔl mɛ bär, bär, bär ɛ thil luɔt. Bär ɛ thil luɔt kä ci yɛ dhɔl. Pa̱ny bär ti thil luɔt ci wun Nuɛri ci kɛn kɛ dhɔl. Ɛ la ni wi̱dan te cuŋä, ɛ ci bär wee bikɛ kac raar, ɛ wi̱dan te cuŋä, ci bär wee bikɛ na ma wanɛ mɛni. Ɛ la puɔc ɛlɔ̱ŋ mi cä nɛn warɛgak mɔ ca gɔ̱r. Kɛ bär guɛc jɛ cäŋ nɛ thok duɛl kɛl kä Nuɛri juɔc ɛ bär. Nɔmɔ yɛn wuni Nuɛrä go̱r yɛn ca̱p tin a gɔaa mi cär kɛn mɔni. Ca ji̱ kɛ te la ni ti thil luɔt ti kualɛ yuth ni kɛ kɛ yio̱w. Ca ji̱ kɛ la ni ti thil luɔt ti kualɛ yuth ni kɛ kɛ kuäärɛ. Ca ji̱ kɛ ni ti